Tag ne, ua cas tsis pom tau kuv tom tshav dav hlau thiab, hauv tsev los tsis pom thiab. Ua li mus dua qhov twg lawm yawg? Ua li cas? Nab tsis nab ris na. Koj twb tau cog lus rau kuv hais tias koj tsis haus cawv ib zaug ntxiv no ne. Dev yeej tsis thum dev tawb quav li puas yog? Coj tus yam ntxwv phem li no xwb luag yeej paub koj. Kuv nyiam tawb cov hluas nkauj uas tsis tshua kheev tham, hais lo twg lo ntawd xwb. Yog koj tsis tau pub luag tej paub, kuv ua twj ywm kuv ntse me ntsis thiab los ua koj na. Koj tsis txhob muab kiag li los. Tso na. Kuv hlub koj tshaj. Pom nyuj chaw khiab cia li yuav khaws cab los, xav tias kuv tsis faj meej es koj yuav ua dog dig rau kuv tau no. Koj mas liam tshaj, xav tias muaj zog no los. Nws yuav tsum mag kom pov khawv nkaus, yog nej mus ntsib nws, tsis pub nws dim li. Kuv hlub koj, kuv thiaj li nqis tes pab koj. Tus kwv, ua cas zoo li wb ob tug cwj pwm zoo ib yam li? Koj hlub nws heev puas yog? Tshaj plaws tsis muaj li os. Nws zoo li ib puas yam tsav nyob hauv kuv txoj sia, kuv yuav tseg tsis tau nws na. Ne, koj saib na, daim duab nyob no na. Tiam no kuv hlub nws ib leeg xwb. A Tshaj, koj mloog seb leej twg lub suab yeej ceeb tau, yuav qoj tau kho siab luaj li. Ua li nws yog leej twg ne yom? No ne yog dab tsi hauv plawv no? Lub hlawv. Kuv yog lub nplhaib, koj yog lub hlawv hauv plawv. Koj hais li cas tiag no? Tiag, tsis tas wb sib hlub tiag tiag. Lwm tus tiag tiag, tsis yog tib tug tiag tiag. Hlob, yog koj hais li ko kuv tso siab zog, tiam sis wb txoj kev ua phooj ywg, yog hais tias koj hlub nws tiag tiag, kuv yeej muab nws rau koj tau ib yam thiab. Zaum no kuv yuav tau poj niam thiab tsis tau los nyob ntawm koj xwb, koj yuav tau tsum pab kuv tiag na. Txhob poob siab phooj ywg, kuv mam mus nrog lawv tham hauv. Xib Taj thiab koj yeej tsum yog niam txiv. Koj tsis txhob nco txog nws li lawm, tiam sis Ab Taj kuj yog ib tug neeg zoo heev. Txawm hais tias nws pluag pluag los nws kuj muaj kev ncaj ncees thiab zoo. Tab sis cia kuv xyuas kom meej ntawm Ran, kuv thiaj li paub txiav txim siab. Kuv paub lawm zaum no, qhov koj tsis kam yuav kuv, koj yeej muab koj ib tug hlub lawm tiag tiag. Yog kawg los mas tus kuv hlub es muaj peb tug kuj haj yam zoo, puas yog? Txhob chwv kuv! Koj yeej txhob txwm ua saib tsis taus kuv kiag li puas yog? Koj tsis paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas. Tiam no kuv yeej tsis zam txim rau koj kiag li. Cas koj lub siab ntais ntug luaj li, txiv neej siab phem luaj. Luag los tsuas yog nws yog ib tug neeg zoo, ces yeej zoo ib yam li tus neeg nplua nuj uas ib sij yuav has tas. Luag twb cem luag ko lawm. Nqaij mov dej cawv niam txiv neej no mas. Kuv ntshai heev, ntshai nyob tsam muaj ib yam nws yuav los tshuav wb txoj kev hlub. Kuv tsis to taub koj los yeej vim yog kuv ruam, kuv ruam. Ua cas lub sij hawm no kuv nyuaj siab tag npaum li. Kuv tus txiv nws tus phooj ywg nws muaj siab muaj nqi tshaj plaws. Thaum ub koj twb muab 10,000 ntiav kuv ua kom Xib Thaj faj siab. Ua li 5,000 ntawm no koj tseem muab ntiav kuv ua tus dab tsi ntxiv thiab? Yog ua kom kuv tus phooj ywg nyob kaj siab. Leej twg? Yog Ab Taj. Koj pheej siab pub rau koj tus phooj ywg kawg yom? Zoo li qhov kuv ua li ntawd, kuv yeej tsis muaj dua lwm txoj kev lawm. Kuv hlub kuv tus phooj ywg heev. Koj muab txoj kev phooj ywg los rau wb txoj kev sib hlub. Pab qhia rau kuv seb kuv yuav li cas thiaj tswj tau kuv lub siab, qhov hais tias tsis nco nws ntxiv lawm. Vim koj hlub koj tus phooj ywg heev, koj hlub nws tshaj txhua txhia yam. Tus neeg uas koj hlub thiab cog lus rau los koj twb tseem muab tau rau nws ib yam nkaus li thiab. Ntsej muag tawv koj siab phem. Koj yog tus neeg muaj lub siab phem siab ntuj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Koj puas pom? Muaj tiag los? Muaj tiag los? Poj niam siab phem, poj niam siab phem, siab ntais ntuj.